Yaman yang sudah dibunuh, dihancurkan oleh raja kami Zunuwas. Neubi peutolongan keu kamoe supaya kamoe bék porak-poranda ipoh lé raja droe. Zalém that raja kamoe, musyrik. Hana lé seumah Allah, Tuhan ipatéh, tapi sisi laén dia juga menyembah berhala. Tulông kamoe. Kheun Sa'laban, geujaweueb lé raja Syam, "Jeuet lôn bantu, tapi syarat jih meunoe. Kamoe nanggroe nyoe bala teuntara pih hana gét leungkap, militer hana gét kuat. Bah lôn tuléh surat keu salah sidroe nang raja nyang na di nanggroe blah laén. Nanggroe toh, nanggroe Habasyah. Na sidroe raja inan geuboh nan Raja Najasyi." Neuseubut deungon Raja Najasyi, "Kirém duek surat Raja Syam lakée bantuan keupada Habasyah, agar kareuna Habasyah bak masa nyan adalah teuntara militer leungkap luar biasa, peuék tulông ureuëng-ureuëng nyang na di Yaman." Geubaca surat nyan lé Raja Habasyah. Teungku Najasyi, Raja Najasyi bahwa geubaca. Lheueh geubaca, geuutuslah dua droe panglima besar saat nyan u nanggroe Yaman. Soe nan panglima nyan? Mualim. Pane Mualim? Dalam na Mualim ni. Bék salah-salah deungoe. Dua droe panglima. Soe nan panglima nyang geukirém lé Raja Habasyah keunoe u nanggroe Yaman untuk lawan Zunuwas kareuna ka abéh jipoh rakyat? Dua droe raja. Raja pertama geuboh nan, panglima pertama bernama Aryad. Panglima kedua bernama Abrahah. Nyan inan asal mula teubiet Abrahah. Jak teuk dua droe panglima, Aryad ngon Abrahah beserta pasukannya, jak u nanggroe Yaman, meuuroe-uroe, meuminggu-minggu, meubuleuen-buleuen, sampai trohlah u nanggroe Yaman, sehingga diseranglah Raja Zunuwas bak masa nyan. Porak-poranda Raja Zunuwas sampai maté lam laôt, geukisahkan. Sehingga watée maté Raja Zunuwas, dikuasailah negeri Yaman itu oleh dua orang panglima besar sekaligus, Aryad ngon Abrahah. Dua geumat nanggroe. Rupa jih lam peurjalanan memang jih mata uroe hana dua boh lam saboh nanggroe. Nyoe keubeutulan mata uroe dua boh, mata uroe peurtama Aryad, mata uroe nyang keudua Abrahah. Sabab kadang geutanyoe meunoe, watée ideh gunong jameun ada kalanya sibak rupok ramé-ramé, tapi ada kalanya watée laôt, kadang-kadang geutanyoe taéh tateumé éh hina dalam kapai laôt. Kadang geutanyoe watée di kotém gasien di jameun, ék tatem bagi harta, tatem bagi breuh saboh-saboh mok sapo. Nyan keuh lagée nyan sigohlom meurumpok keukuasaan. Hak meurumpok keukuasaan, rupanya watée di laôt laén, troh u darat ka laén. Sigohlom teujadi Aryad nyoe ngon Abrahah dipimpin nanggroe Yaman, mantong aman, mantong kompak bandua. Hak jimat keukuasaan rupanya ka paké. Kareuna wab paké le neupeugah lé Imam Nawawi, di antara wab paké adalah kareuna keukuasaan. Keukuasaan nyoe nyang kadang-kadang menyombongkan diri. Kadang-kadang tuwoe teuh awai hana moto, tajak ngon tapak, jinoe ka na moto. Kaca moto hana tem peutreun lé, tasapa syara-syara ngon teuh awai. Bukti kadang-kadang geutanyoe ngon keukuasaan bong geutanyoe. Ngon keukuasaan kadang-kadang geutanyoe tuwoe keupada Allah. Ngon keukuasaan-keukuasaan nyan lagée keukuasaan nyang ka geujok keu Fir'aun. Nyan model. Maka tanyoe beurharab Aceh nyoe na peunguasa-peunguasa bék lagée Aryad ngon Abrahah. Adoh meupaké sabe keudroe-droe. Bék lagée keubeue. Keubeue meunyoe meulhö, nyang anco naleueng. Peumimpin meunyoe ka meulhö, nyang anco rakyat. Maka peumimpin nyoe hana meulhö-meulhö, peue lom Aceh nyang luar biasa. Leungkap keukayaan Aceh, teungku, kon tapeugah-peugah, cit sabe tapeugah. Oh, peureulée batu bara jak u Nagan Raya keudeh, Aceh. Oh, peureulée minyeuk jak u Aceh Timu, beurota mata meulhö beureutoh maté ureuëng ubena. Bukti bahwa Aceh nyoe kaya. Oh, peureulée méuh jak u Aceh Selatan. Di Aceh Selatan kon simanyam méuh, teungku. Kon dua manyam, gunong-gunong méuh na di Aceh Selatan. Tapi peue jeuet le aneuk muda tu hana meukawen han sép méuh. Padahai pat gunong-gunong méuh na. Nah, meunyoe peureulée aneuk meukawen jak u Aceh Selatan jak cok méuh. Pat méuh. Nah, bahkan jameun na ngon lôn sinoe dari Aceh Selatan. Lôn tanyong bak jih. peukeureuja i Aceh Selatan, kueh-kueh moh teungku. Teuingat lôn kaya kueh-kueh moh. Hai kueh-kueh moh. Berarti kaya lah kueh-kueh moh? Hana teungku, gasien cit. Oh, nyan tingkat ayah droe kueh-kueh moh gasien, phon lom ayah droe nyang kueh-kueh paréh, gasien lom. Nyan ban keukuatan, keukuatan geutanyoe. Peureulèe gah jak ulok ngon pak walaupun tinggai cit itu. Peureulèe sira jak u tanoh anoe, jak u tanoh pasie, leungkap. Peureulèe kupi jak u Takengon, peureulèe coklat na, pineung na, dumbon na i Aceh. Manok na, iték na, leumo na, kaméng na, kadang-kadang kutak sagai hana. Tapi nyang laén mandum na. Leungkap. APBA geutanyoe padum teungku? 17 triliun. Kon di péng 17 triliun, tapeugah 100 boh meulasah lagèe nyoe. 17 triliun. Padum rakyat? 5 juta sagai. 5 juta penduduk, anggaran 17 triliun. Apa prestasinya? 15% masyarakat Aceh miskin, 850 ribu dari 5 juta penduduk Aceh miskin, gasien. Nyan pih gasien dibagi lé awak BPS, Badan Pusat Statistik, peuet boh bagi kemiskinan. Nyan ban cara ipeungeut tanyoe. Pertama, ipeugah miskin. Kedua, sangat miskin. Ketiga, rentan miskin. Yang keempat, hampir miskin. Nyan ban dibagi. Nyang gasien, nyang sangat gasien mantong 15%. Man nyang hampir-hampir miskin kami ayat nyan padum? Nyang rentan-rentan miskin nyan padum, padum persen? Maka jih lampu nyang geutanyoe pakai kadang-kadang watèe malam nyan kon lampu Aceh, hana patéh lôn, lampu Medan nyan. Uji ibi geutanyoe karena leubeh awaknyan ijok geutanyoe, misal andai jih han sép icok pulang, maka provinsi yang paling banyak mati lampu, Provinsi Aceh. Mati lampu luar biasa. Kon taneuk hina bansa droe, geutanyoe taneuk kalon refleksi pelajaran. Bèk sampai lagèe Areat ngon Abrahah, lheueh berkuasa, ka gabrok tangtung, dipeugah lé Abrahah. Yat, peugah bak si Areat. Sampai tanyoe keu ureueng keu meunan. Nan Areat, panggilan Yat, Yat. Tameulhô dua dia. Tameulhô dua dia. Soe nyang meunang, jih nyang mat nanggroe Yaman nyoe. Ikheun lé Areat, "Bèk meunan ha." Abrahah nyan ini. "Bèk meunan ha. Keu meunyoe peureulèe jeuet, nyoe ka tantang. Tabloe peue masalah. Walaupun hana tapeubloe, maka meunyoe bloe tabloe." Pakai tu dua, peugah lé Abrahah, "Hah, ilôn keunan peungikot na. Ilôn pih na peungikot, taba peungikot-peungikot, taba keudéh bak lapangan bola, tameulhô dua." Jadi, dipeugah lé Areat, "Hah, meunyoe masalah dua, dua tameulhô mantong, bèk pakat-pakat peungikot. Ka maté tanyoe, maté dua mantong, bèk maté peungikot." Oh, jeuet cit pakat. Jak bak lapangan, nyan bahasa geutanyoe, imeulhô dua. Watèe imeulhô dua geukisahkan lam sejarah, termasuk lam tafsir geusebutkan, ijak Areat icok peudeueng imeulhô tam ting tang ting tang ting, putôh teuk idong Abrahah. Putôh idong Abrahah nyoe. Putôh lah idong Abrahah, putôh, itak lé si Areat. Bak masa nyan seubeuna jih ka talo Abrahah, tapi rupa jih Abrahah nyoe adalah teumasuk raja zalim, karena teumasuk ureueng munafék jih, iba judan sidroe. Ka lisah ba judan nyoe meunyoe maté droe kapoh jih. Peumaté jih, bèk lôn mantong maté. Mak sigoe meurumpok lam neuraka. Peugah bak jih. Rupa jih keu teungoh-teungoh jih peumasalah. Ipoh teuk lé ajudan Areat nyan sampai maté ipoh. Maté. Ipoh soe poh? Kon Abrahah poh, ajudan Abrahah poh. Sedangkan Abrahah bunoe ka lheueh lai, ka sakét, ka luar biasa sampai idong-idong putôh, luka-luka bak badan. Ipuwoe lah lé ajudan Abrahah nyoe. Ipuwoe Abrahah keudéh u nanggroe Yaman, jipeuubat lé bak rumoh sakét Mutia nyan hana muphom. Tapi nyang penting jipeuubat di opname dan ka puléh. Jeuet lah keu raja Abrahah. Jeuet lah keu raja Abrahah. Watèe geudeungoe ceurita nyan bahwa ka ipoh maté Areat, beungèh teuk raja Habsyah. Sabab awak raja Habsyah nyang kirém awaknyan keunoe dua keunoe Yaman. Beungèh. Beungèh geupeugah lé raja Habsyah. Akan taprang kembali Abrahah. Akan taprang dengan pasukan nyang na Habsyah, akan taprang Abrahah. Akan tapoh maté jih ka meugunting kawan, dia meurusak kawan, ipoh ngon rusak, hanjeuet lam peujuangan lagèe nyan. Rupa jih na info nyan iba keunoe bak Abrahah. Geudeungoe lé Abrahah, watée geudeungoe lé Abrahah teungku meutuah. Abrahah nyoe carông. Geutuléh surat, geujok geutuléh surat, geubri hadiah, geukirém hadiah keu Raja Habsyah. Keumudian na saboh janji Raja Abrahah nyoe keupada Raja Habsyah. "Bék kapoh-poh lôn," kheun lé Abrahah bak surat. Sabab ka meu'en surat jinoe. Awai meu'en surat jinoe, ka WA kan? Lagée ureuëng meucinta jameun ngon ureuëng meucinta jinoe ka beda. Jameun nek-nek tanyoe meucinta pakai surat. Tuléh nan, "Assalamualaikum, Dek Dia di Alue Cungoe." Nyan jameun tanyoe kan? Nyan tuléh nan angén malam peutroh saleuem. Mandum tuléh, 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 iyup jih tertanda Soekarno Hatta, teken. Apa jih lagée teks proklamasi tuléh ayat. Tapi jinoe ka WA, ha, jinoe ka model HP lagée nyoe. Maka jih rusak ureuëng karena HP nyoe. Aneuk-aneuk tanyoe pulang masa kuliah, kuliah daring, kuliah, kuliah online, belajar, belajar daring, belajar, belajar online. Lheueh lé droe, nyan ngon nyoe, maka jih lôn bloe buleue keu aneuk, HP lagée nyoe. Ngai pelaku rusak nyoe pokok 12 malam di video call. Rusak. Mak pukul 12 malam mana na mungkin teungku meutuah na, na mungkin na, meuceulana na. Bèk lé na peugah mungkin na sebagai bentuk antisipasi. Gara-gara nyoe rusak ureueng bena. Hai na nyang gèt cit na positif, tapi na le negatif cit. Sebagai rusak. Jameun asai na ureueng rubah, na simpang Jeublék, tabantu ramé-ramé kan. Uma kamoe pok tu, bantu, bantu, bang, sapat bantu, bantu, bantu. Jinoe hana lé bantu kamera. Asai na ureueng pok kamera. Hai guys. Nyang ban laju siaran langsung live streaming. Hai guys, hai ureueng pok, empat simpang Jeublék meulungkop ka pada putôh dagu. Hana lé bantu. Bila na ureueng-ureueng lamah lagèe nyan, sehingga geutanyoe hilang kepekaan geutanyoe kepada sesama. Gara-gara HP nyoe nomor dua. Mah mungkin dah cerita banyak dah. Aku ambil cerita je dulu. Ya, gara-gara HP. WA. Nyang pulang ladôm WA bahasa-bahasa singkat. Dia dah nak debu, dia debu. ASS. Tapi ke, rupa ni, "Assalamualaikum." Dijaweueb, "WSS, waalaikumsalam." Ditanyong ngon bahasa singkat, LGPAEN. Lagi pain. Dibalah, LGMKN, lagi makan. Ditanyong lom, "MKN ape, makan apa?" Dijaweueb, "BTRG, boh dru." Nyan ban ukuran lé geutanyoe gara-gara HP rusak. Nyan ban ancô dum ureueng ubena gara-gara HP rusak. Nyang pulang kana game online, ya kan? Kana game online, judi online, macam-macam. Ya, sebab jinoe online mandum. Semakin canggih dunia, semakin canggih maksiatnya. Nyan ka pasti. Jameun ureueng meujudi likot-likot meulasah bak keudè kupi. Jinoe hana. Ikeue-keue tanyoe. Dipakat lam tiban teungku pakat. Teungku dipakat. Jameun nyang kamoe kheun di kampus, sosial kontrol bagus di kampung. Na sosial, na pengawasan. Hai, bèk murukok inan. Hana, hana banyak murukok. Padahai kon aneuk droe nyan. Hana. Jaweueb deh. Bak keudè kupi hana jeuet duek, treb-treb kamoe buet. Peue jeuet? Ya, dan ureueng tuha dan ureueng imeum. Inoe hana, itu meunan, itu ureueng imeum. Lam keudè kupi na. Oh, main game, main judi, dan seterusnya. Hai ka keudè kupi inoe daya harôh, tak salah. Keudè kupi gampông lôn. Nyan meusapat ureueng nibak keudè kupi. Meusapat ureueng inan keu corona gadôh. Bak keudè kupi. Gadôh corona bak keudè kupi, aléh hai jép, aléh buet jép kupi corona. Hana. Maka jih, walaupun corona nyan na, artinya sesuatu yang pernah na bak masa-masa para ulama-ulama tempo dulu, termasuk Ibnu Hajar Al-Asqalani pernah mengarang kitab tentang bab, tentang wabah. Meunan mantong corona, karena awak gob teumé. Corona, artinya mata uroe, virusnya lagèe mata uroe. Corona. Mai tuléh idéh, lôn kalon tuléh idéh, hidup lôn kalon meunoe tuléh. Kamoe Aceh kon Cina. Peunyakét kamoe cirét kon corona. Ituléh. Nyoe berarti na ureueng nyang hana teupeue ngon awak na corona. Hadirin yang dimuliakan Allah. Dibri janji Abrahah kepada Habsyah. Peue janji? Hai Habsyah, hai Raja Najasyi, bèk taprang nanggroe lôn di bawah kekuasaan lôn Yaman, kheun Abrahah. Peue jeuet? Akan lôn bri hadiah keu droeneuh, lôn peugöt saboh gereja besar, gereja teurayeuk nyang na i nanggroe Yaman, lôn peugöt beurayeuk." Peugöt deuh. Rupa jih teunang, tabaca surat nyan lé Najasyi, oh, bereh, bereh. Berarti dak telat-telat 2 malam ka nampak, ka tajak u Yaman. Ipeugöt deuh, iboh nan gereja nyan Qulais. Peue jih boh Qulais? Karena watèe takalon u ateueh, manyang that jih. Watèe takalon u ateueh, rhot topi deuh. Nyan ban manyang, maka iboh nan Qulais. Nyan watèe takalon u ateueh nyan rhot topi. Nyan ban manyang ipeugöt gereja untuk persembahan kepada Habasyah lé Abrahah. Dengan tujuan maksud pula supaya ureueng-ureueng hana lé geujak keudéh u Ka'bah, ureueng-ureueng hana geujak lé tawaf u Ka'bah, tapi menjadi tempatnya kembali mereka ke Yaman bak gereja Qulais. Beungèh lah awak Arab, awak Quraisy bri-bri droe. Malam ijak awak nyan. Malam ijak, watèe suboh, tem-tem suboh, itu tu. Hancô gereja nyan. Jiteupeue lé Abrahah, soe deuh? Awak pane deuh? Awak blah deh deuh. Quraisy deuh, awak Quraisy deuh. Oh, ka kon buet nyan, nyan jih deuh. Nyoe payah tateuk balah ata jih. Jak teuk Ka'bah, jak peurusak Ka'bah. Ata tanyoe rusak, ata jih awak nyan pih payah tarusak. Singkat cerita, teungku meutuah, ipeusapat deuh gajah padum boh. Na nyang peugah lapan boh gajah, na nyang peugah 12 boh gajah, na nyang peugah 13 boh gajah. Iba gajah. Keupeue iba gajah? Tujuan daripada Abrahah, taba gajah taseurang Ka'bah Baitullah, taikat sagoe-sagoe Ka'bah, talhat bak takue gajah, sigoe geureutok lé gajah, hancô Ka'bah nyan. Nyan tujuan iba gajah. Gajah itu simbol kekuatan. Maka awak Iskandar Muda nyang pat i Banda Aceh, simbol jih gajah. Jameun Iskandar Muda pakai gajah, jadi simbol khodam nyan gajah. Karena kekuasaan menunjukkan gajah, power kekuatan gajah. Nyan ban teungku meutuah luar biasa. Dengan ribuan pengikutnya, iba bala tentara, hap iba, na ureueng hadang, ipoh lé Abrahah. Jak lom, ipoh lé Abrahah, soe-soe nyang hadang, mandum ipoh lé Abrahah. Ipoh mandum lé Abrahah. Sampai trok saboh gampông nyang ka toe ngon ka itamong lam kawasan tanah haram. Mughammas ada yang mengatakan kampung itu. Ipiôh hék di inan Abrahah ngon gajah-gajah, gajah ibu éh, ureueng-ureueng piôh. Kemudian Abrahah pih piôh inan. Ikheun lé Abrahah bak ajudan, "Hai, soe jaga Ka'bah?" "Abdul Muttalib." "Ha. Ci hôi keunoe, hôi keunoe bak lôn, peugah na lôn inoe." Teugohlom ihôi Abdul Muttalib, kakek baginda Nabi, ka lheueh icu awaknyan harta-harta benda, binatang-binatang nyang na u dalam gampông nyan. Nyan jameun, na deungoe di gampông. Gadôh kaméng-kaméng, kaméng-kaméng icu, bahkan disebut 200 boh unta Abdul Muttalib icok. Soe cok? Icok lé Abrahah. 200 boh unta. Hei Abdul Muttalib. Kiban? Kiban peundapat nyoe rencana Ka'bah lôn reuloh. Ipat gajah 12 boh itu. Gajah nyang iék lé Abrahah nan gajah Mahmud. Nah, hana na Mahmud tu bèk teusinggung. Nyan Mahmud nyan nan gajah nyang ibiduek lé Abrahah. Nyan gajah paléng rayeuk, raja gajah. Sehingga hak imusoh gajah nyan takot ia gajah-gajah laén, ia. Ia gajah-gajah laén dan musoh gajah. Nyan ban gawat gajah Abrahah, nan gajah Mahmud. Trok Abdul Muttalib, ha, nyoe lôn reuloh Ka'bah, peue na peusanan? Ha, hana peusanan sapeue, nyan Ka'bah nyan ata Allah, rumoh Allah, Allah nyang jaga, ilôn nyang jaga, nyang penting 200 boh unta lôn pulang balek. Ireuen ni ka gawat dah nyoe. Nyang taneuk reuloh Ka'bah kok ilakèe balek 200 boh unta. Hanya na taleueng unta 200 boh nyan, meunyoe Ka'bah ata Allah. Allah nyang jaga, Allah nyang berkehendak. Tareulôh laju ngon teuseurah awak droe keuh. Hireuen Abrahah gawat dah ni tuha nyoe. Ai, memang ka tuha watèe nyan. Ka tuha. Gawat. Beungèh Abrahah.